Dibabet 'm eus un tamm deus ur gontadenn skrivet gant Ronan Huon, ar gontadenn ziwezhañ 'neus skrivet e miz pe embannet e miz Kerzu 2002 e niverenn 335. Istor Edern o vont di ar ficher blev. Kreiz ar skrid emaon gant. Distreiñ a reas e-tal ar stal an troc'hañ blev. Daou zen oa o c'hortoz c'hoazh. Kozh a-walc'h oant o-daou ha disto. O, ne vo ket hir an abadenn ganto, soñjas. Evit tremen an amzer e kemeras Edern div peder c'helaouenn skeudennet diwar an daolig war e gichen. Pa c'hede di ar perukenner mod-se, da lâret eo bet daou pe dri miz, dre anaoudegezh gant keleier ar bed, amzer 'noa bet da lenn an darvoudoù a bet degouezhet e Roumania er sizhun 'oa tremenet. Lenn a reas ivez e oa ur c'haner brudet o paouez dimeziñ evit an trede gwech. An dro-mañ gant ur plac'h yaouank, yaouankoc'h eget e vab memes. Gwelet 'peus hennezh a lâre an troc'hañ blev a-greiz-holl 'n ur sellet e ru savet e benn diwar e labour. Distroet 'noa Edern evit sellet, met tremenet 'oa an den. Sañset 'oa ur morilhon gant blev plezhennet war e chouk ha blev rasta. Marteze ivez e oa en-dro dezhañ blev dilhad liesliv ha flamm e vro c'hinidig. Derc'hel a rae an troc'her blev gant e gaoz. Penaos 'ta e c'hellfe ar furlukin-se kaout un tamm labour er vro? An deiz all o doa diskouezet un ospital er skinwel. An darn vrasañ eus ar re glañv oa morianed. Netra souezhus ne vefe un toull e seku. An daou gozhiad a asantas. Ya, eme egile, tud du pe rous an holl anezhe. Erru oa un tro unan anezhe. Azezañ a reas dirak ar melezour hag un troc'her blev a lakae un davañjer dezhañ, un davañjer nilon. Silet 'noa ar c'hozhiad e vrec'h kleiz er milgin. E ben ivez, eme an troc'her blev, en ur astenn ar mañch all dirak an den. N'eus ket anezhi, eme an den kozh. Va digarezit, eme egile, evel-se emañ, trist eo. Ne zisplegas ket ar pezh oa degouezhet gantañ hag ar perukenner ne gredas ket goulenn kennebeut perak n'en devoa nemet ur vrec'h. Ne badas ket pell an abadenn hag e voe tro an eil kozhiad. Ur vazh oa gantañ, sevel a reas en e sav gant e zikour hag e harpas anezhi ouzh e gador.